Jadi ini mancing hari ini dapat momen yang super langka. Asli ini bukan editan. Tapi herannya babon yang tadi itu mau makan. Pas mancing di sini nih dapat momen super langka banget tuh. Wih, ngeri banget. Aku kaget banget ini tiba-tiba muncul kepala gede banget dari bawah. Dan itu ikan jair lagi, ikan target tuh. Wih, mantap babon, ngeri. Tadinya aku mau ngambil serok tapi kejauhan soalnya bawahnya ini dalam banget. Dia itu nggak nyampe dasar.